Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára saiyum zibá niki Cóhid Mastor Muhibbullah sáfor ekkán ziyán niki voice clip. Toi yiánor mazé ki hoiyé dé añára beggúne fúni sai. Tóile cúru gorí añára video gánore cúruttu lóti céc foijjonto sailé añára buzí faijjum one keén goijjé dé yián. Añára edún manúic mikká ói dóile tará no há farir, hotá hotá bekkúne hoó. Añára de asé lor protection no faire, tolla bani farir de. Ulda de asé lo mal loi zaire, ítara añárar gola di fele, ulda zibá mati ibáre gola di fele. Etolla beci manúic muckilot óiye de. Ere zedún modorasa asé, zedún moloi asé, bekkúnore tará zuke zuke mitin mataiyóre bekkún tarare kiyá gorí félaiye, wada há loiye, foto mari loiye, kessúre fatajja gorí gan diyóre loiye, luwa fodi tare, engori gorí bekkúnore birai félaiye. E zedún INGO giya kal de asé, community based organization asé ya, 16 ba 20 ba 18 uggwá dahá duwa, ein eriya, bekkúnore loi zai loi zai, tarare de asé ahát gorai félaiye, son gorai félaiye, ikká gorai félaiye de eriya. Sirif añára air space uggwá así, añára aijjó de asé gate dóri roiyí, añára hoiddé de asé tuáñra underground ham goror, añára overground line ot sát di no faijjum, ar tuáñra de asé beci de asé ki goror, bad record ókkol toiyar goror, ere añára de asé bóri no faijjum, en hoiré ulda fuar roiyí, raitta biyale de asé 20 zon age hoilam dóilla ari dibo, 20 manúic fúañti sáñti rakíyore, engori ore solir, dure dare no zair, asfasor mazé manúic aiyér kettu kettu, inore de asé advocate gorir, empower gorir, dare kessú buzair, enten gori gori ore zindigi din harai diya. Toi ehón hotá hotá mazé de asé, ar fúañti ham goijjé Daktor Jubair hoó, uggwá ar uggwá Mastor Rohim hoó, e ítarare bóle ki goijjé, tuáñrattú za foribó, sába bana foribó, 313 zonor bútore gola foribó, meçi maille de asé ki ówa foribó, bum ówa foribó, eddur foijjonto ebadot gorí Allare, Allah wala ói zaga foribó, enten gorí ore tarare dhaker bóle, tará hoódde añára bura buri ore ki ittam, burar ham asé en hoór bóle, te tará de asé sinta gorer, añára de añára to dui sair bar dhaito aiccé, luwai roiyí, dola no ói, enten gorí roiyí. Toi ekkíni gorí añáre yián amma beci mojbur goitté dhora de, international sibibo, en hoó de óibo deri, yián ekkíni gorí dhoraire de asé, dinot duijja baik, mani de asé kidnap goitté to sar falla, óile fele honikkára dute gorí uggwá seder beder maincóre ta mari diye de, búijje sokol dahá zar, dute gorí fiskol uggwá loi ai, mari di gilói, ze maijjé de ói, añí maijjí de hoiré te de asé, ziyól háribo deri, añí maijjí de, añáre hoi zai diye de, honókka hoi. Héngori gorí bolla, lain gorí fán lager, hálot en dahá zar, hóbor tóbor fair, dua goijjó, añí keén goijjum beci bafir. Ehón manúic cótkora 95 zon añárikká asé, ítara fosón no gorér, mohor honikkáre buzái no farer, kiyólla hókumotóttu saport maincé no far. Ítara ki gorér hoilé hókumot loi uggwá óiyore, zetará ítara ulda asé, ítarare duwa tinno dabai golai di dóri loi zaiyóre, íte dauliya goré de hoi golai der, baga tan uggwá di íte de asé, sontrasi goré de hoi golai der. Ehón tara loi de asé, fulic loi, hókumot loi fúañti añçer, manúic zibá ulda asé, íbare ekkán ekkán di di golai di feler ulda. Honikká manúic uggwá ítara mariyóre, ítara ulda hodún hodún nam diyóre, fulicor átot dóra di feler, moddima ailé ítara moddima bandi feler, ere maincé mati no faribá no giyói, bekkún beci perecanot, añárar zindigi keén óibo de ya, endilla óile añára zai no faijjum, añára duniyai gom no hoibó, ene kúb bafer, muk kúli hoi no fare dhoóñr gorí, kiyá fisóttu ekkán background táka fore kanunor. Zodi añára de asé lor zodi ki faitam, zodi background faitam buli ore, bekkún ehón neeli ore gorí ditam. Te ulda hoidde añára dóri di fele ítara, ítarattú asé bekkín, noóile dauliya hoggúa gola dibo, noóile banga ekkán gan gola dibo, noóile de do hodin gola dibo. Edin eggúa nozon dóri diye diya Cakmar kúlottu, do bekkín ítara ulda manúic niya, do ani ani diyore gola diye diya. Unuggúa de hóraf foinno, ítara ulda diye di. Ebbe cúndor gorí de asé, ita uitara hoó de, ARSA dóijje aró en hoó hókumote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín añárar de asé, Cóhid Muhibbullah sáfor awaz, onora bekkúne fúno. Íba moribár agottú injiniyar Yunus Hásan loiyóre Kanadar mazé hotá hoiyé dé. E Kanadar mazé íbaye ziín hotá hoóil, Yunus Hásane aijja híin ede gurufór mazé diyé, onora fúno. E ARSA olaye ki goijjé dé, ARSA olaye ki gorédde, onora ekka fúno, fúniyóre onora ibarat gorí faribá. Toi onora to voice clip hín fúinno né, hás gorí onora zará niki añára Rohingyar educate person asón, onoráre hoódde hás gorí añára ehón zendilla obosta loi solir, endilla obosta iín mani zibon bór añárattú táfan endilla gorí soli fari fán añárálla onora mehénnot goijjó de yíanor cúkuriya. Ar kiyán hoódde gile añár fura Rohingyar ekkán hotá hoódde añára gollot rastar mazé añára ki nodi, theng nodi, zeni niki gollot rasta bolte dóron, ehón añára hotó dhoilla criminal ókkol gorí de, criminal iínor mazé añára ki gorí, ítar hotár biccác gorí ar añára ki gorí, tarár loi solafira gorí, tarár hás gorí. Te añára Allar waste yiánoré ki gorí, bondó gorí. Kiyólla hoódde gile, yiánoré zodi añára bondó no gorí de gile, añárar Sarmor laif ziyán asé, yíanoré añára haçaité bicí añáráttu hoctho ói zaibói. Te añára aiccó golot rasta ziyán asé, yíanoré ikká théng nodi, muúmikká añára ó ziyóre añára hás gorí, incálla eddin na eddin kamiyab óiyum. Te onorá buzí faijjón, hás gorí e video yían saiyóre fottí zonor hañsé share goríban, ar añár YouTube channel ore subscribe gorí rakíban, Facebook page ore follow gorí rakíban.